Selamat pagi bos, hari ini mau bedil bos. Spotnya di sungai kecil ini ya, depan perumahan. Oke langsung saja, bismillahirrahmanirrahim. Moga-moga ada hasilnya bos. Strike. Iwa elo kan sing gede. Telung jari guys. Wis buntute abang. Lokasi pertama sepi guys, kita pindah di sebelahnya ini. Moga-moga hasilnya lebih banyak ya. Oke, langsung saja, bismillah. Strike. Wah, salah sasaran. Salah sasaran, guys. Strike guys. Mantap ya. Lah ini dia. Alhamdulillah. Mantap bosku. Jos. Strike guys. Strike itu. Ya, salah sasaran. Double ya. Double ternyata. Double. Kira salah sasaran ini. Double guys. Mantap. Banyak yang nggak kerekam guys. Oke, sampai jumpa di video selanjutnya ya. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Terima kasih.